Selamat datang kepada yang terhormat Kepala Dinas Kebudayaan Pemprov DKI Jakarta, Bapak Iwan Henry Wardana beserta staf. Selamat datang kepada yang terhormat Ibu Kepala Suku Dinas Kebudayaan Jakarta Utara, Ibu Rofikoh beserta staf. Selamat datang kepada yang terhormat perwakilan dari Sekretaris Daerah Pemprov DKI, Bapak Sahar Mildino. Selamat datang kepada yang terhormat Kepala Bidang Kesenian Tradisi Budaya dan Warisan Kabupaten Kota Waringin Timur, Provinsi Kalimantan Tengah, Ibu Masna. Selamat datang kepada para tamu undangan. Selamat datang kepada para rekan komunitas dan pecinta seni budaya Betawi dan Nusantara, serta penonton sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ashabi ajmain amma ba'du. Pertama-tama, marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada hari ini kita dapat melaksanakan pagelaran tradisional Lenong Denes persembahan dari grup tradisional Kembang Batavia dengan judul Siliwangi Gugat. Marilah kita buka acara dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim. Selanjutnya yaitu sambutan dari panitia. Sambutan ini akan diberikan oleh Bapak Yudi Condet selaku pimpinan produksi dari grup Kembang Batavia. Kepada beliau kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Yang saya hormati Ibu atau Bapak Bapak Disbud, Kepala Dinas Kebudayaan Pemprov DKI Jakarta, Bapak Iwan Henry Wardana, yang alhamdulillah hari ini sudah diwakili karena berhalangan hadir, dia diwakili oleh Ibu Kasudin Jakarta Utara, yaitu Ibu Rofikoh. Pada beliau saya selalu ucapkan selamat datang. Saya ucapkan juga kepada seluruh penonton yang hadir pada sore hari ini, alhamdulillah wa syukurillah. Tak lupa kita panjatkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang alhamdulillah pada sore hari ini kita dari keluarga besar grup Lenong Denes Sanggar Kembang Batavia mengadakan pertunjukan lakon Siliwangi Gugat. Adapun bicara masalah Siliwangi Gugat, satu-satunya Lenong Denes yang saat ini masih ada, yang masih dilestarikan di Jakarta itu oleh Sanggar Kembang Batavia. Dan kita patut bersyukur, alhamdulillah Kembang Batavia 11 tahun berkarya, 11 tahun melestarikan kebudayaan Lenong Denes tetap eksis dengan segala daya dan upaya yang insya Allah ini akan menjadi contoh pada sanggar-sanggar atau grup-grup yang ada di DKI Jakarta. Hadirin sekalian yang saya hormati, saya selaku yang mewakili pimpinan Kembang Batavia mengucapkan banyak terima kasih atas kehadiran sore hari ini. Tak lupa juga saya mengucapkan terima kasih pada Profesor Agus Radika bersama Gus Plusnya. Saya mohon tepuk tangan yang meriah untuk Gus Plus. Bapak Ibu hadirin sekalian yang saya hormati, adapun pagelaran Kembang Batavia dalam lakon Siliwangi Gugat ini itu meramu musik-musik daerah, terutama dari Betawi sendiri yaitu Gambang Kromong, juga dari kesenian perwakilan. Alhamdulillah kita dapat perwakilan tamu yang dari jauh-jauh ini dari Kalimantan Tengah, yaitu teman-teman dari Dayak, dan juga dibantu oleh Gus Plus yang tadi sama-sama kita dengarkan bersama-sama lagu-lagu yang memang memori mungkin kita masih mengingatnya. Bapak Ibu sekalian, Lenong Denes ini satu-satunya yang mungkin orang baru sebagian kenal. Kalau di Betawi itu ada Lenong Preman dan juga Lenong Denes. Dan lenong dance ini dibudayakan atau dilestarikan oleh Kembang Batavia dengan penuh komitmen yang kuat, yang alhamdulillah pada hari ini benar-benar dipentaskan di tengah-tengah Bapak dan Ibu sekalian. Saya berharap ini bisa mendapatkan perhatian khusus, khususnya dari Pemprov DKI Jakarta melalui Dinas Kebudayaan yang alhamdulillah selama ini sudah berkoordinasi dengan kita. Karena apapun bentuknya, budaya itu jangan sampai hilang. Hadirin sekalian, saya atas nama keluarga Kembang Batavia mengucapkan selamat menyaksikan lakon Siliwangi Gugat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, segala puji serta syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya Lenong Dance bisa tampil pada hari ini. Pertama-tama saya mengucapkan pada yang terhormat Bapak Agus Suradika, Profesor Agus Suradika, kemudian yang terhormat Kepala UPK Jatim sebagai tuan rumah, kemudian pimpinan Sanggar Lenong Batavia Bang Yudi, mana Bang Yudi? Bang Yudi, kemudian saya maaf nih nggak bisa satu persatu saya sebutkan, mungkin di sini banyak seniman hadir juga di sini. Dulu kita sering bersinergi di kawasan perkampungan budaya Betawi, Bang, yang punya pantun-pantunnya rencana saya mau bacain, tapi yang punya datang. Jadi dari paling terhormat juga komunitas seni dari Kalimantan. Kemudian tidak bisa saya sebutkan satu persatu, paling terhormat seluruh undangan yang hadir. Selamat datang di teater kecil PKJ Tim. Suku Dinas Kebudayaan sangat senang bisa terlibat dalam pentas dari Siliwangi Gugat ini, ikut terlibat dalam proses lahirnya, bukan lahirnya ya, pentasnya Lenong Dance ini. Harapan saya terus eksis dalam rangka melestarikan budaya Betawi, tetapi dengan catatan memang karena kemarin ada agak-agak bagaimana, jadi mungkin pesan saya lebih terencana lagi dan terprogram lagi sehingga kita bisa bersinergi untuk suksesnya acara demi acara, termasuk di dalamnya acara yang khusus ini, yaitu acara Siliwangi Gugat. Saya juga menyampaikan pesan mohon maaf dari Kepala Dinas karena tidak bisa hadir pada acara sore hari ini karena memang beliau sedang rapim dengan Pak Gubernur sehingga tidak mungkin untuk meninggalkan, sehingga tidak ada rotan akar pun jadi. Jadi saya atas nama Dinas Kebudayaan memberikan apresiasi yang setinggi-tingginya untuk majunya, berkembangnya, dan lestarinya budaya Betawi di Provinsi DKI Jakarta ini. Kemudian, sebentar, ini dadakan mewakili Kepala Dinas. Jadi harapan ke depan adanya generasi muda yang terus melanjutkan Lenong Dance ini yang memang Kita nggak bilang punah ya. Ya mudah-mudahan generasi muda terus meneruskan Lenong Denes ini dengan baik ke depannya, dengan berkolaborasi dengan kita birokrat untuk memprogramnya ke depan lebih baik lagi. Dan akhir kata, sebelum saya membuka acara ini secara resmi, semoga acara ini berjalan lancar dan tidak ada sesuatu yang menghalangi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya buka secara resmi acara pentas Lenong Denes. Terima kasih. Paye mateng dari keramat, kalau keramat ada jauh memang di kampung lima. Kawan-kawan datang memberi hormat, hormatnya pada sekaliannya. Pepaye mateng dari keramat, keramat ada di kampung lima. Sayalah datang memberi hormat, hormatnya pada sekaliannya. Tinggilah tinggi panggung bangsawan di atas langit bercampur awan. Kami hormati sekalian, tua muda, kecil besar, laki-laki dan perempuan. Tinggilah tinggi panggung bangsawan di atas langit berpayung awan. Saya hormati sekalian, tua muda, kecil besar, laki-laki dan perempuan. Alkisah, di sebuah kerajaan atas angin yang bernama Astina Ruwet telah membuat kerusakan tatanan berkehidupan. Pajak-pajak ditinggikan, kampung-kampung disingkirkan, dan semua orang kehilangan hak hidupnya. Yang tersisa pada mereka, orang-orang kampung itu, hanya kesabaran dan keyakinannya bahwa Tuhan dan para leluhur akan menolong mereka. Hal ini membuat bumi Tatar Sunda bergetar dan membangunkan para leluhur yang bertapa dalam keabadian. Dan sebagai seorang raja yang dicintai oleh rakyatnya dan dikenang oleh anak cucu keturunannya, Prabu Siliwangi bangkit untuk menyelamatkan dari keporak-porandaan anak cucunya. Bagaimana kisah selanjutnya? Mari kita saksikan pertunjukan Siliwangi Gugat. Lalapnya lalap hutan, diri tulang bajing, capit bulu pare seseketna, wak wak gung, nasinya nasi jagung, lalapnya lalap kangkung, jing jiripit tulang bajing, kacapit bulu pare seseketna, wak wak gung, nasinya nasi jagung, lalapnya lalap kampung, jing jiripit tulang bajing, kacapit bulu pare seseketna, wak wak gung, nasinya nasi jagung, lalapnya lalap kangkung, jing jiripit tulang bajing, kacapit bulu pare seseketna, wak wak gung, nasinya nasi jagung, lalapnya lalap kangkung, jing jiripit tulang bajing, kacapit bulu pare seseketna, wak wak gung, nasinya nasi jagung, lalapnya lalap kangkung, wak wak gung, nasinya nasi jagung, lalapnya lalap kangkung, jing jiripit tulang bajing, kacapit bulu pare seseketna, wak wak gung, nasinya nasi jagung, lalapnya lalap kangkung, jing jiripit tulang bajing, kacapit bulu pare seseketna, wak wak gung, nasinya nasi jagung, lalapnya lalap kangkung, jing jiripit tulang bajing, kacapit bulu pare seseketna, wak wak gung, nasinya nasi jagung, lalapnya. Ambit ampun nun paralun ka Gusti nu maha Suci. Nada panjian pangrasa berapi-api seni. Harus bawa. Aku menekan. Aku menekan sendiri dengan panjang kepalaku sendiri bahwa rakyat-rakyat Tatar Sunda teraniaya, terzolimi, mereka terusir dari tanah kelahirannya. Untuk itu, aku harus bawa akan mengambil alih dan akan merebut kembali dan akan membangkitkan Tatar Sunda dari kejayaannya. Dan aku akan merebut kembali Tatar Sunda dari tangan Astina. Wahai Siliwangi, bangkitlah, bangkitlah, bangkitlah. Ayang Prabu Siliwangi. Apakah Kakanda memerintahkan aku? Apa yang apabila Kakanda memerintahkan aku, maka aku siap sedia untuk Kakanda. Wahai Siliwangi, bersiaplah kau merebut kembali dan mengembalikan marwah Tatar Sunda. Siap, tuanku Tangkap Bawa. Namun, lebih dahulu, aku akan memanggil Menteri Manik dan istriku yang lain. Subang Larang, kemarilah Dinda. Menteri Manik, kemarilah. Kakanda harus bawa telah membangunkan kita. Wahai Siliwangi, berjanjilah dan bersumpahlah demi Tuhan Yang Maha Kuasa, kau akan mengembalikan arwah Tatar Sunda dari Astina Ruang. Kaulah Kakanda, dan kita hambamu akan kulaksanakan. Dan kau dan Sriwan, jadilah kau seorang wanita yang baik, wanita yang dapat dicontoh dan memberi contoh. Yang kelak, wanita-wanita di Tanah Sunda menjadi wanita yang baik, Wanita yang dapat menjadi contoh dari kerajaan-kerajaan lain. Baiklah, Kakenda. Dan kau, Subanglarang, jadilah kau seorang ibu yang melahirkan anak-anak yang beriman, anak-anak yang bertakwa, sehingga kelak jika menjadi pemimpin, pemimpin yang tidak menzolimi rakyatnya, pemimpin yang tidak semena-mena, dan pemimpin yang selalu mengayomi rakyatnya. Baiklah, Kakenda. Dan ingat, jika kalian melanggar sumpah ini, maka alam dan seisinya akan melanggar kalian. Aku akan menjalankan amanah ini. Namun aku harus memanggil para leluhur yang lain. Wahai Lingga Buana, wahai Ayahanda Niskala Dewata, dan wahai Susuk Tunggal Penguasa Timur, aku akan datang menghadap. Subanglarang, kemarilah. Sebelum aku memutuskan perkara ini, bagaimana menurutmu, wahai Kentring Manik, tentang anak cucu kita yang terzalim, yang kehilangan hak-haknya di tanah suci? Maaf, Kakanda. Anak cucu kita memang sudah dizalimi. Tapi bersabarlah, Kakanda. Kejahatan niscaya akan runtuh dengan sendirinya. Iya, dan aku percaya setiap kejahatan di muka bumi, setiap kesemena-menaan akan hancur dengan sendiri. Tidak, Subanglarang. Bagaimana pendapat melihat anak-anak cucu menangis terisak dan histeris ketika mereka tidak lagi mendapatkan keadilan? Mohon ampun, Kakanda Prabu. Hati Dinda sungguh sangat teriris melihat anak cucu keturunan kita. Mereka harus teraniaya, mereka harus terusir dari tanah mereka sendiri. Baiklah, Mohon ampun jika Dinda lancang. Tapi hendaklah Kakang Prabu bersabar dan yakinlah bahwa siapa yang menabur, dia pula yang akan menuai. Karena kebenaran itu mutlak, Kanda. Iya, kesabaran ada batasnya. Meskipun Yang Maha Kuasa senantiasa melindungi orang-orang buruk dan zalim, tapi kamu sebagai penguasa dahulu tidak redho anak cucu kita kehilangan segala. Ikan pede, kok perhatiin duwe-duwenya sama. Iya. Wah, Menteri Perdagangan kayak begini. Ini raja benar-benar asinaruwet. Menteri Perdagangan tukang kopi diangkat. Yang penting ada dagangnya. Dagang sih dagang. Ini namanya menteri itu harus intelektual. Gua mau kurang intelektual. Nah, iya dong. Makan ikan teri, adanya di gorengan. Cakep. Lu gemet aja, gua jadi menteri perdagangan. Ada pantunnya. Pakai baju warnanya biru. Cakep. Ada yang kawinan pasang ondel-ondel. Nah, artinya? Lo dandan gua dandan rapi, lu jangan cemburu. Apa? Gua bekas model-model. Abang potong model majalah Lupus, pokoknya bareng duren. Iya, ngomong-ngomong ini kan banyak orang nih. Iya. Kita perkenalkan diri dulu. Oh iya dong. Iya, kita mantun. Salam kenal dari adanya Dude Herlino. Malu aku Dude Herlino. Asapiah Pondok Pesantren. Cakep. Anak santri pada jalan-jalan. Artinya? Saya Bang Kodik emang kurang keren. Tapi ABG-nya bukan mau kenalan. ABG-nya katarak makanya. Udah dioperasi. Bunga sekuntum di atas batu. Iya. Ke perigi makan sekuteng pakai es batu. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalkan saya Menteri Luar Negeri yang gantengnya nomor 1. Ini ngomong mana? Ini Menteri yang apa mana? Ini meeting nih. Meeting mana? Meeting di itu di laut. Kamu burung lucu cumi. Jangan-jangan dia habis nonton GP di Mandalika. Hei, apa tuh? Ayo, apa lo? Ayo, abang bilang untuk berani. Apa tuh? Ini ada apa sih? Burung berayam. Orang. Apa lo? Udah ya, ayam ini. Kali dia kagak tikus lu. Ini gua menteri juga. Tadi lu mana pantun? Tadi tadi so. Somai. Gua punya pantun. Ayo, kenalin dong. Bunga sekuntum di atas batu. Cakep. Ikan teri minum larutan. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan saya Menteri Kelautan. Ini kenalin Menteri Kelautan. Mukanya rata kayak setan. Pantes lo Menteri Kelautan. Kenapa? Diangkat dalam cumi-cumi. Cumi-cumi. Sekarang saya pengen komplain sama Menteri Perdagangan. Komplain di mana? Komplain sebatas mana? Sebatas mana? Sebatas kereta. Saya mau komplain. Iya. Saya mau komplain. Kenapa kapal-kapal yang ada di laut kita, kenapa dijualin? Kamu tidak mengerti ilmu ekonomi. Wah, coba. Kamu mengerti nggak ilmu ekonomi? Ngerti dong. Nah, itu bagus. Menurut silsilah, ilmu ekonomi itu adalah ilmu yang modalnya kecil dengan untung sebesar-besarnya. Ya. Iya benar kan? Betul. Iya. Anda harus menjelaskan seperti apa prosesnya. Kita dengan modal kecil dengan hasil yang sebesar-besarnya. Nah, seperti apa? Mobil mewah saya jual, kita jadi odong-odong. Kok dijual sih gimana sih? Motor kita ganti. Apa? Naik bebek. Iya. Sekarang sebanyak ada menjual kapal-kapal kita yang ada di laut. Nelayan kita sekarang mulai berkurang. Tuh. Saya heran kenapa nelayan kita setiap menangkap ikan mukanya sama semua. Ikan? Iya, ikannya sama semua mukanya. Berarti ikan itu dulu kagak kena hidang. Pengidam langsung beranak. Saya kontrol di setiap supermarket, di pasar swalayan semuanya mulai berkurang. Nah, contohnya apa? Seperti tukang ikan kembung, udah nggak ada. Tukang ikan basah nggak ada. Berarti ikan itu pada masuk angin. Udah nggak ada. Kemarin saya ke pasar masih ada. Tukang ikan kembung, tukang ikan tongkol, tukang ikan cumi ada semua. Ada. Kecuali dia tidak ada. Kenapa? Karena kagak dagang. Ini tukang ikan kembung. Tukang ikan gabus itu yang perutnya buncit. Kue ya? Kue nggak tahu. Tukang ikan yang gelap itu mah. Menteri Dalam Negeri. Ya. Sekarang saya minta SDM dari untuk nelayan kita yang lebih bagus. Kenapa dijajakin ke kelautan kita yang kuntet-kuntet? Pokoknya nenek-nenek gua. Nggak tahu. Jadi kalau dijual, Sekarang terangin dulu. Keadaan kerajaan kita sedang defisit. Apa yang mau dijualin lagi? Ah, sekarang begini aja. Nah, Kita laporan sama Baginda Raja ya. Namanya gitu ya. Iya dong. Nah, kali ini kita kan didaulat Baginda Raja untuk membuat laporan akhir tahun. Betul. Nah, sekarang kita di sini berembuk. Sebelum kita berangkat ke istana, betul. Kita harus samakan dulu visi dan misi. Nah, itu dia ya. Laporan kita harus membuat senang raja. Betul. Jangan mengecewakan. Itu. Itu ahlinya saya. Sekarang Ahlinya saya. Anda sebagai Menteri Perdagangan harus menjelaskan alasan Anda untuk laporan ini. Jual. Apa yang mau dijual, Panjul? Pokoknya kita jual. Apa yang mau dijual? Buat laporan. Kemarin sempat nonton ke tetangga sebelah, nonton TV. Oh iya, motor TV itu. Nah, Gimana itu? Cuman saya nggak akan motor, saya dorong-dorong maksudnya.